Molweni, bendicela mani xa unethuba ne uvizithe le website ithi git.hub, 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 and then uthi apha uthi website, search a keyword, search website, and then ufilterishe, yabona zii-languages ezi, ufilterishe ngoJava, ufilterishe ngoJava, and then udownloade le code man, uyijonge nje, like get other people's ideas uba abanye abantu benza ntoni, yabo, like lena. Uyidownloade uyijonge inside uba kukho ntoni, yabo. Yazi le nto iza kunceda ngantoni? Iza kunceda because uMaven ubalulekile for ubuilder, but andizumkhavarisha uMaven. So uzawulaa uzawubona abanye abantu bayibhilda njani isoftware, uzawufumana ii-ideas. Le nto iza kunceda ke because ubunofumana i-application yomntu uzame uyirana, uzawusokola usokole usokole, but uzawuunderstanda uba i-application iranwa njani. Khame ndibuye lapha. So ulaa nto ke utsheke, you just check websites, yabo, check uba zikhipha bhoma, zinintsi iikhowudi ke ezilapha. Like le ndawo yi-repository le yee-projects. So uzawufumana ii-projects ze-HTML, ze-cascading style sheets, JavaScript, PHP, Python, Ruby, Java, C Sharp. So there's lots of projects. Funeka ibe ngumhlobo wakho ke le ndawo. Xa ulantuka, mna ndithanda uzapha, especially xa ndilantukile, ubone ndiqonde ndifuna inspiration, andiyazi ntoni endinoyifunda okanye endinoyibhilda, ubone ndiqonde mandize apha ndizojonga abanye abantwana babenza ntoni, yabo. Iza kunceda le nto ufumane i-inspiration, nofunda ufunde ikhowudi yomnye umntu ubone, because abantu ezi zii-professionals ezizibhala apha. Xa uzijonga, xa ubona ikhowudi yayo uzayibona nyhani ikhowudi yayo uba ikusejonga iqinile. Okay, ndabulela ke ne. Cheers, bye. Sharp.